Horas ma dihita sa luhod na. Sa Tuhanima mangalihod dame na dihita. Tatangihon ma barita na uli ni Tuhata Jesus Kristus, mangihuton na badia Lukas. Disuruh si Johannes ma sisian na mandopod Tuhan Jesus. Didok. Ay hodo na naing roy, manang na asing dope paimaun nami. Asadung sahat halaki tujolona, didok na sidama. Disuruh si Johannes padi didohami manopot to mandok. Ay hodo na naing roy, manang na asing dope si paimon nami. Tongon ujui, torok mahalak di balua ibana sian sahit, dohot hapor suhon, nang sian akaton dina jahat. Jala torop do nama pitung marnida di bain. Laus dia lusi manasida songonon. Lau mahamu mamarita hotu si Johannes nani ida jala na binege munaon. Nagabe marnida doaka nama pitung, namardalani doaka na pakpang, nagabe ias doaka na huliton, namarbinege doaka na nengel, namula mangulu doaka na mate, doaka na pogos do binuan barita na uli. Jala martua do naso targasip diaw. Songonima barita na uli ni Tuhan. Damang day nang haanggi pinaribot na dihaholongi Tuhan. Adong do upasan ni halak batak songonon. Jolo tinip-tip sanggar, asa binaik kuruhuruan. Jolo sinukum marga, asa binoto pertuturon. Upasaon nung ngatung biasa tabiki. Upasaon somalna dipakke tunasida na baru pa Jepang, asa diboto pertuturon, jala sianima, gabi diboto songo dia na naik si bahenon na. Manang anak doibana, manang buru, manak hula-hula dohot akana asing. Marhite sian pertinadani, oi nasida mangulahon akka nalau si bahenon na. Damang day nang haanggi pinaribot na dihaholongi Tuhan. Upasaon boy dotong tapakke tu barita na uli sa darion. Nung nganian marsitadda si Johannes doho Jesus. Jala takas do diboto si Johannes na Jesusido Mesias na dipaimay manasida. Alay mungkin adong kiraguan dope di ibana, jala naing rohana mabigi langsung siya Jesus. Alani disuruh si Johannes do sisian na tu Jesus, lau manukun ibana didok. Ay hodo na naing roy, manang na asing do pepaiman nami. Aha nama bay si Johannes manukun itu Jesus, dang pala dipabuah di barita nauli sa darion. Mungkin naragu do peibana, manang naing holan mamastihos sabing, na Jesus do tutu na pinaimay manasiday. Manang aha pe namangod sa rohana, na pasti, si Johannes naing mangalului hasitongan. Dang ulo ibana lilu di bagasan hapor siyaon nai. Mangalusi suku-sukun ni si Johannes. Jesus mangalusi marhite hata ni panurirang Jesaya, taringo tu tadda-tadda ni haroro ni debata. Ima, gabi marnida do akka na mapitung, namardala ni do akka na pakpang, nagabe ias do akka na huliton, namarbinegi do akka na nengel, namula mangulu do akka na mate, jala to akka na pogos do binuan barita na uli. On sada cara nama halus di bahet Jesus, lau madokon au do Tuhan. Nabadia Lukas naing mangarahok kita, asa tarimangi dohot denggan. Ia Jesusi tutu do ibana debata, nanaung ro tu portibion. Alani marpangusadeat tu ibana, ima sadadalan lau madapoton hasonangan na manokto. Songon hata ni Jesus madok, jala martua do naso tergasip diaw. Damang day nang haanggi pinaribot na dihaholongi Tuhan. Barita na uli sa daryo na mangajar hot tuhita,
asa toktong marsigat tu kita tu Tuhan Yesus. Dangpe ditikira guhita di bagasan hapor seaon. Naing mania toktong tadapot to Tuhani marhite tangiang, panol solion, dohot marhite na mangarimang-rimangi hatana. Godang do akan tabulus di bagasa perdalanan ni gulut taon. Si patadoi hasonangan. Jala si patado, ikon taadopi si taonon ng parukilon. Boha, barani dohita mangadopi sa luhut nay di bagasan hapor siyaon. Ra ganub dohita hearagu, krisis di bagasa partodion. Tertekak kita ala di si taonon na ape tuhita. Si patatahe muruk dohita. Dang tarjalo hita akan masa tu dirita. Ujung na tasalahot Tuhani. Hape sa sitong na. Di bagasa si taononido hita di jama Tuhani. Ditogu jala dang di paluas sa halakta. Manaon sa luhut na masay. Di patudu ibana do asi ni rohana. Asa tolapita mengadopi akan masa di bagasan ngolutta. Uju masa ma akasi taononi, di si mahita ikon martangiang, ala porsea do hita, di paradi Tuhanido tada-tada halongangat tu hita. Molo-olo hita marpangusadia tu ibana, jala porsea hita toktong tu ibana, patuduhon ni ibana do asi ni rohana tu hita sa luhutna.